dari LG Electronics Indonesia. Boleh berikan tepuk tangan yang meriah. Kali ini akhirnya HVAC resmi dibuka. Berikutnya ada beberapa fitur yang dikembangkan juga. Kita bisa pilih bagaimana caranya ya. Pilih menu function dan lainnya ya di remote tertentu, misalkan remote standar 3, standar 2 ataupun remote deluxe dan lainnya. LG, let's go.